Obrigada, Señora Prezidente. Exelentísima Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, kompozisaun meza, karus kolegas deputadus, Exelentísimu Señór Primeiru-Ministru, vises, membru nonu Governu Konstitusionál, povu doben Timor-Leste. Kaer metin ukun rasik an, harii nasaun husi baze. Exelénsias, toba ninin no rohan ona debate Orsamentu Jerál 2026. Ho sentidu responsabilidade profunda no konsiénsia kona-ba pezu mandatu populár, bankada Partidu Demokrátiku halo deklarasaun polítika solene ho orgullu patriótiku no umildade boot ba aprovasaun Orsamentu Jerál do Estadu, nu'udar manifestasaun supremu konsiénsia polítika ne'ebé reprezenta kompromisu sagradu koligasaun PD-CNRT, dezagrega ho transparénsia iha programa polítika no planu asaun anuál. Kompromisu ne'e la'ós promesa mamuk, maibé testamentu konkreta ba dedikasaun ita-nian ba povu Timor-Leste ne'ebé tau esperansa tomak ba governu. Ho konviksaun ideolójika no konfiansa inabalável, bankada Partidu Demokrátiku fó nia votus a favór ba proposta lei númeru 23/6.ª, Orsamentu Jerál Estadu 2026. Votus ne'e nu'udar aktu fé polítika, símbolu fiar ba futuru koletivu, no reafirmasaun kompromisu ita-nian ba konstrusaun Estadu. Votus a favór ida-ne'e nu'udar materializasaun arkitetura finanseiru estratéjiku ne'ebé governu koligasaun PD-CNRT dezeña ho metikulosidade, ho adota ho vizaun transformadora atu autoriza konstitusionalmente nonu governu konstitusionál ezekuta reseitas no despeza previstas tuir prinsípiu jestaun públiku modernu. Partidu Demokrátiku hatuur ita-nia fé profunda katak Orsamentu Jerál Estadu 2026 sei fó resposta kompriensivu ba preokupasaun no nesesidade povu atu hamoris ita-nia an liuhusi empoderamentu indivíduu no dezenvolvimentu kapasidade umanu, hamoris nasaun liuhusi konsolidasaun institusionál atu fortalese infraestrutura sosioekonómika i hamoris Repúblika Demokrátika de Timor-Leste hanesan nasaun soberanu ne'ebé respeita iha nivel rejionál, ASEAN, komunidade internasionál tomak. Iha lideransa vizionária koligasaun PD-CNRT, bankada Partidu Demokrátiku asume kompromisu solene katak ami sei fó konfiansa polítika no institusionál ba nonu governu konstitusionál atu ezekuta OJE 2026 ho efisiénsia no efikásia másimál, transparénsia, kontabilidade rigorozu, no tuir padraun internasionál jestaun públika moderna. Nu'udar membru responsavel Parlamentu Nasionál, ami kompromete katak ami sei halo fiskalizasaun parlamentár ho rigór analítiku no konstrutividade patriótika ba ezekusaun programa no orsamentu ne'ebé ami aprova. Bankada Partidu Demokrátiku konsiente profundamente katak ita hamutuk hanesan konfiansa sagrada no esperansa koletiva husi povu Timor-Leste tomak. Ami fiar katak ita-nia votus a favór ba OJE 2026 sei halo diferensa transformadora iha governasaun di'ak, kredibilidade estatál, sivilizasaun nasionál, no prosperidade sustentável, liuhusi kresimentu ekonómiku inkluzivu, no distribuisaun riku ho justu. Iha Parlamentu Nasionál ne'ebé nu'udar templu demokrasia, bankada Partidu Demokrátiku reafirma ita-nia kompromisu inabalável ba konstrusaun nasaun nian. OJE 2026 nu'udar instrumentu, maibé vizaun ita-nian ne'ebé aas liu mak Timor-Leste ida ne'ebé livre, soberanu, prósperu, justu no dignifikadu, nasaun ida ne'ebé ita-nia beiala sira luta, ita-nia mártir sira luta, no ita-nia oan sira ne'ebé sei kontinua eransa sira-ne'e. Atu konklui, ami mós rekoñese ho maturidade demokrátika katak iha diversidade opiniaun lejítimu, pluralidade ida-ne'e la'ós frakeza, maibé forsa vibrante demokrasia parlamentár. Tanba ne'e bankada Partidu Demokrátiku apresia esforsu maka'as ba deputadu, deputada sira husi bankada opozisaun ne'ebé kontribui hodi aprezenta análize krítika, sujestaun konstrutivu no rekomendasaun tékniku ba programa prioridade atividades ne'ebé hatudu iha OJE 2026. Kontribuisaun sira-ne'e enrikese deliberasaun parlamentár no fortifika mekanizmu check and balance demokrátiku Timor-Leste. Ho nune'e mak Hamutuk Ita Bele hanesan lema polítika Partidu Fretilin, Hodi Fiar An La'o ba Oin hanesan lema polítika Partidu CNRT, Hodi Hisi Kosar ba Moris Di'ak Liu hanesan lema polítika Partidu PLP, nune'e Ita Bele Tane Ita-nia Rain, Ita-nia Emar no Ita-nia Lisan hanesan lema polítika Partidu KHUNTO, nune'e ba ó Timor, hamutuk ho PD de'it mak Maubere oan prontu atu serbí, nu'udar lema polítika Partidu Demokrátiku. Ho umildade profunda, determinasaun patriótika, no esperansa inabalável ba futuru komún ida, Partidu Demokrátiku hato'o nia gratidaun i bom trabalho. Obrigada wa'in. Dili, loron 26, fulan novembru 2025, Manuel Henrique Noronha, xefe bankada Partidu Demokrátiku. Obrigada. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.